Jaanpä. Jaa. Uus tuli ja mina olen puppama hakkama reis. Ta tundub nagu laia kui ka keskelt täitsa. Jah. Ta on aeglaselt. Otsa näkiselt või täpselt.
palli ei tšompi, täitsa mõtlus kohas pani kinni, pani selle aigi üle. Igast nüüd seda sama mu külgele vist natuke. Mida? See on just mõnusam. Tegi sohtim. Mul on mugav võitam. Jah, jumal mugav, täitsa võitam. Ja töötab sama moodi nagu torts, kui seal selle alla sõitis. Veits hakkasid mõlemad taha olnud. Aga lähis, kui see. Kui poomi surre, ütleme jumal mõnusam.